Nabi Ibrahim watée ijép lam apui lé Namrud, nyang tulông Nabi Ibrahim kon manusia. Nyang pertama yang memberikan pertolongan Allah, neujaga bak malaikat. Tetapi ada makhluk yang merasa iba, hana teunang jih. Walaupun droe badan ubit, pulo teungku, burung pipit, ngon cangguek nyang ipreuek-preuek ateueh tanoh. Watée Nabi Ibrahim lam apui, ibeudôh tulo ngon cangguek diangkot ie bacut-bacut. Walaupun watée iplè ie, watée dirudah ie lam babah, hana trok lam apui, tapi hana idang-dang, iangkot sabe. Ikalon lé cicak, ikheun barangkapeue keu cangguek, ikheun barangkapeue keu tulo lé cicak, dipeuhina lah. Hai tulo, hai cangguek, peue kapeubuet nyan rugoe mantong. Kapike kah ék leuen apui nyang kasiram ikah? Ijaweueb lé tulo ngon cicak, ijaweueb lé tulo ngon cangguek, nyoe lôn peugah singkat. Memang lôn, lôn yakin apui nyoe han leuen deungon awak lôn siram. Meunyoe kayakin han leuen, keupeue si kapeubuet leubeh buet kah? Kan kajak mita amphon-amphon mantong, kamita boh sidom keudeh. Ijaweueb lé tulo, "Hai cicak, nyoe kupeubuet nyoe lôn ngat jeuet kutanggong jaweueb deungon Allah. Tanyoe mandum akan maté uroe kiamat geusidang lé Allah. Dan Allah Taala singoh akan geuteumanyong bak kamoe, geutanyong bak lôn, geutanyong bak kah, hai cicak. Watée Nabi lôn, Nabi Ibrahim dalam apui, peue teuma na kapeubuet ikah untuk kapeuseulamat Nabi lôn?" Iseuôt tulo, "Meunyoe lagée nyoe geutanyong lé Allah, maka kamoe jeuet meujaweueb, 'Ya Allah, ka lheueh kamoe angkot ie, ya Allah, deungon meuribée-ribée kamoe. Tapi sayang, ya Allah, apui hana item leuen, kareuna rayeuk apui deungon babah kamoe. Ubena, ya Allah, u apui, ubena tuboh kamoe. Tapi, ya Allah, kamoe ka lheueh meucuba untuk kamoe peuleuen apui.'" Ijaweueb lé cangguek, "Ilôn tulo lagée kah di teungoh kujaweueb uroe kiamat." Itanyong lé cangguek bak cicak, "Ikah cicak uroe kiamat teungoh peue teuma kajaweueb watée geutanyong lé Allah?" Kon icuba jak bantu lé cicak, bahkan ibeudôh cicak, ijak dong ukoran bék tutong droe, ijak pura-pura pruh apui. Kheun cangguek, "Na meutamah raya hu cicak nyang kah pruh?" Hana ijaweueb. "Mampu si kapruh?" Kon dibalek buet teungku, meutamah ipruh. Nyang taneuk peugah, apui nyan leuen keudroe deungon keuheundak Allah. Teutapi tulo deungon cangguek jih na jawaban uroe kiamat. Dia berada bersama Nabi Allah Ibrahim. Nyang sayang teungku cicak, apui hana meutamah raya hu, jih nyan geupeuhina lé Allah. Maka bak malam nyoe meunoe mantong nyoe. Nyoe khusus masyarakat gampông Lhok Kreuek nyoe. Droeneuh mak, droeneuh ayah, droeneuh bang, droeneuh mandum-mandum nyang na inoe. Adakah kita akan mampu merubah kehidupan anak yatim nyoe menjadi sejahtera? Kon nyoe nyang na bak pikiran kita nyoe. Kon nyoe teungku tujuan nyoe. Tetapi kita telah berbuat. Nyang neupeurintahkan lé Allah Taala ka tapeubuet. Man ék geutanyong, Nabi, ayo dan peugah droe nyan ék geutanyong uroe kiamat. Geutanyong mak, geutanyong bah. Na ayat dalam Al-Quran, "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Nanti pada hari kiamat akan ada pertanyaan khusus dari Allah. Peue teuma pertanyaan Allah? Kiban katanggong jaweueb aneuk yatim. "Yas'alunaka 'anil yatama." Akan Kami tanyakan padamu tentang anak yatim. "Wal masakin," akan kamoe teumanyong bak gata, hai manusia nyang tinggai dalam dunia. Kiban kapeulaku hamba Lôn nyang gasien-gasien dalam dunia? Kiban tajaweueb? Nyoe nyang teungoh tateumike nyoe keu jawaban nyoe. Kiban tajaweueb singoh uroe kiamat meunyoe Allah geutanyong, "Peue teuma na kapeulaku untuk kapeuseunang hamba Lôn, baik nyang yatim dan fakir miskin?" Man meunyoe geutanyoe ka lheueh tapeubuet teungku, lagée malam nyoe, walaupun nyang tanyoe jok nyoe itheun meusigoe minggu, keu minggu ikeue nyan tateumike lom. Taneuk jak peugét awak nyoe mubahgia, kadang itanyoe hana mampu. Teutapi di aneuk yatim nyang diharab teungku kon péng kadang.